Txuas ntxiv no ib tsoom mloog sawv daws peb ho yuav los mloog tus npom yob no seb nws ho muaj dab tsi yuav los mus qhia ntxiv thiab. Nws yuav los mus hais paj lug, los mus xyaum ua politics es xyaum hais paj lug, los mus rau Nom Loob lawv lub hom phiaj los mus rhuav tshem Hmoob teb chaws. Peb mloog tau tus yob no seb nws ua dab tsi. Yus ho yuav hlub neeg li cas? Ces tam sim no peb tus thawj neeg yog kiag qhov ntawd ntag. Nws yog ib tug me nyuam tub ntsuag uas sawv daws ntxub ntxub, sawv daws tsis ntxub, sawv daws ntxub ntxub. Hnub no sawv daws tus thuam li cas los muaj, tus ciam li cas los muaj, los poob rau peb cov uas tub ua dej num no thiab. Mas nyob li thaum xub mas peb cov tub ua dej num no los hais lus qee neeg hais lus li kuv hais, hais lus li lwm leej lwm tus hais, mas feem coob cov neeg kuj tsis nyiam. Yuav cas nyiam na, luag paub tias nej los rhuav Keeb Thawj na. Hais lus li cas los kuj muaj, tab sis nws yog ib tug li kuv hais thiab, yog ib tug me nyuam tub ntsuag yog keeb tag neeg Hmoob. Nws muaj lub siab dawb siab zoo, muaj txoj kev uas los hlub. Nej tus thawj coj yog me nyuam tub ntsuag ne yawg. Mas txawm hais tias luag tsis nyiam los nws puav leej hais tib co lus uas khov kho nyob rau hauv nws haiv neeg Hmoob xwb, uas nws yam uas nws yeej tsis kho hau yam nws yeej tsis lam yuav mus nrog rau sab twg hlo li. Yog nws tau nyob qhov twg lawm ces nws lub neej txoj sia yeej muab tso nkaus rau qhov ntawd xwb. Yog kawg nkaus, tuav rawv tus chij ntxwb peb lub taub hau ces tsis tsa li ces, tsis tso li ces lub neej txoj sia nyob kiag qhov ntawd ntag yom. Es hnub no nej cov uas ua ywj fab ywj fwj es nyob txog pes txog pes nta es nej tsis khiav nej lawm. Lawv tsis tau khiav na, nej dag lawv mus, nej muab lawv ncaws tawm, nej muab lawv mute xwb na. Txhob mus dag dag. Tiam sis nej tus me nyuam ntsuag nej tsis hlub thiab nej tsis nyiam nws, ces nej cia li tab meeg ua li ntawd tab meeg khiav tawm no na. Mas qhov no peb cov ua hauj lwm ntau no thiaj ua hnub no hais ua ntu zus rau nej hais tias kom ua ntej nej yuav tawm xav zoo zoo thiab nej twb yuav chim siab zoo lawm los. Kuv ntseeg hais tias lwm hnub cov me tub ua hauj lwm, cov me tub ntsuag tos ntev sawv daws hais lus sawv daws tsis tshua nyiam no, nej yuav tsum tau los daws nej cov lus no xwb xwb li ntag. Tuaj heev, tuaj heev, tuaj heev, ua kom tau, ua kom tau. Hnub no cov nej los ua nyuaj siab, lawv nej los ua qhuas ntab qhuas ntuv tag npaum li no li thiab. Ua nej los cov los rhuav, nej twb tsis paub hauj lwm, nej los rhuav nej cas paub ua, nws nyuaj nej siab, nej ua nej xwb na, tsis muaj twg kom nej ua na. Nej yuav tawm los zoo xwb, tab sis peb yuav tsum hais raws li peb txoj kev ncaj ncees. Txoj kev ncaj ncees. Tsis xav kom ib tug neeg Hmoob ces thaum xub nws twb feem nws tus kheej lub neej txoj sia los rau hauv no lawm, tab sis thaum yuav tau noj nws tsis ho plam sab nraud lawm thiab no mas tus Hmoob txoj tej yam uas thiaj hais, kuv tsis yog xav tias yuav kuv tsis yuav luag tsis, twb yuav tsis xav kom ib tug tsis tawm li, nej yuav muab txim nyob, nws kuj tsis yog li ntawd thiab, peb ua neeg nyob, txim nyob ntawm koj tus kheej xwb, ib tug yeej yuam tsis tau ib tug li. Yog li no hais thaum ub kaum no los mus rau qhov uas puas tab tej los ntawm Loob hais txog qhia los, qhia los, qhia los. Cov uas tawm tsam peb Hmoob teb chaws yeej yog li tej los ntawm Loob hais. Yog hais tias peb koj hauj lwm los tiag, nej yeej yuav pom, nej yeej yuav tau qee yam. Kev loj fais kuv mas peb hais tsis tau tshaj tshaj, peb twb tsis hais xwb. Nej yeej qhia tsis tau ib qho dab tsi li no, tsuas tias nej txoj hauj lwm los ze ze los ti ti li xwb na, Nom Yeej a. Nplij Yob. Qhov twg mas los mas sim sim lawm mas paub mas paub mas paub no xwb na. That's all you guys doing. Yuav yog muaj yuav yog tshwm sim tsis muaj tsis tshwm sim ces yus tus kheej uas yus tau hais cov lus ntawd yus yuav tau txaj ntseg txaj muag thiab. Mas yog li no txawm cov tub ua dej num no paub dab tsi los kuj tsis zoo yuav hais ua luaj twg thiab. Es thov kom nyias tiav nyias tus siab xwb. Nyias ua nyias lub neej. Qhov nej qhia tsis tau ces qhov nej qhia tsis tau ces hais kiag tias peb los foob Keeb Thawj Xeeb Xyooj no mas. Nyias mam li xav nyias tus kheej koj thiaj tau hais tias qhov twg yuav zoo rau yus no na. Ho peb cov tub ua dej num hauv no ces peb yeej khov kho hauv no, peb yeej tsis lam yuav qhaj yuav qhov rau leej twg. Yog hais tias kuv tsis los hauv no, kuv nyob sab nraud ces kuv tsis los li cas. Ho yog kuv los lawm ces kuv Koj qhov twb tsis yog los mus ntxeev Hmoob xwb ne, koj pheej yuav txwv Hmoob kom nrog koj tuag ua ke los? Yus tsis tshua cia siab thiab luag txawm muab qhov loj rau yus los yus yuav rhuav tau lub teb lub chaw, ntshe luag zog luag yuav tsis cia siab rau yus thiab no na. Thiab qhov no yog tej qhov tseem ceeb uas yus yog ib tug neeg yus pab yus li no mas yus yuav muab xav rau lub neej tawm suab mas nws tseem ceeb rau yus thiab tseem ceeb rau cov tuaj ua dej ua num thiab no. Yog li no mas qhov uas cov tuaj ua dej ua num pheej tab hais cov lus no ces kom yus zoo xav no mas hnub luag yuav muab tej no coj los mus. Nej hais twb tsis tau ib lo lus li na, pheej ua zoo xav ua zoo xav tag zog xwb cas na. Nws yuav nyuaj rau yus tus kheej no na. Kuv hais li no xwb es ho tso rau lwm tus twg los thiab, tsis muaj dab tsi thiab mas li ho sib txiv sib tham mus tej tso. Yog los, koj txoj hauj lwm ces lwm hnub peb lub neej los txog, peb cov niam cov txiv sawv daws es nyiam nyiam ntaus sab lim na, koj mus ev lawv cov twj kub lub xwb os koj na. Koj tsis muaj ib qho quav ntxiv dab tsi li os yog. Nej txoj hauj lwm nej qhia tsis tau, qhia tsis tau ces yog qhov hais tias peb los foob Keeb Thawj Xeeb Xyooj Steve Vaj Muas thiab Hmoob teb chaws lawm na. Nej hais tsis tau lo lus no xwb na, pheej hais tias txoj hauj lwm tib tib, tus xwm txheej mas los tib tib, mas txoj hauj lwm mas los tib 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 ze ze li. Yeej yog los mas. Qhov ntawd ces Keeb Thawj yuav los hais plaub ces yog los mas. Ua tsaug tsoom mloog cov hnov sawv daws tsoom Hmoob, peb mam li mloog dua lwm daim txuas ntxiv. Tus nyuam qhuav hais tag nrho no yog Npom Yob, Npom Yob, tus nkauj qhov quav ntawd. Sib ntsib dua.